No les vaya a hacer tirar los polerones. Ya, saquen al perro. Necesito espacio. Oye, chiquillos, vamos, que yo encuentro pasado, se pusieron a fumar marihuana esos cabros, así que vamos. Vamos a la otra plaza, pues. Sí, pues. Con el perro. Sí, pero quizás querrá ir el perro. Mami, espérate, espérate. ¡Ah!